El Café de la Seu está situado en un lugar muy próximo al antiguo foro romano, es decir, por esta zona siempre hubo lugares donde la gente merodeaba, se miraba, se encontraba, puede que hubiera alguna taberna o unos baños públicos, y puede que en esa época ya mandase una matrona romana que se llamaba Hipócrita Etílica. Hace 30 años que un amigo reciente en esa época, Tony Pace, que era un tipo ya mítico, quiso abrir este café. La primera intención es que el café fuera como una terraza de verano cubierta, y tuvo celosías con flores, muebles de jardín, bancos de azulejos. De la estructura del café antiguo que yo diseñé para él solo queda la planta de la barra y la contrabarra con las botellas y los váteres. La piel del café ha cambiado muchas veces, pero de alguna manera no se distancia mucho del antiguo café en el aspecto. Fue el primer lugar de encuentro, creo yo, en esta ciudad donde libremente se podía hablar de cualquier cosa. Era un local de rojos, de gays, de nacionalistas, y por aquí pasaron muchas caras que luego fueron consejeres y gente importante, y ministros, incluida Carmen Alborch, Josep Alvillana, que fue presidente de la Generalidad, a Cipriano Ciscar, a mucha gente que en ese momento salía de copas tranquilamente, antes de estar secuestrados por los consejeros, por los secretarios, por la gente que los va aislando. De la casa de Tony Pace pasó dos épocas oscuras, un poco más guetuales, y hace 11 años lo rescató José María, que le devolvió mucho de lo que el café, del espíritu original de lo que había sido este café como lugar de encuentro y como lugar de libertad de expresión. Ya he dicho que el café antiguo queda poco físicamente, pero el espíritu creo que es primo hermano. De hecho, mucha gente como yo o como muchos otros que veníamos hace 30 años seguimos viniendo. A José María le debemos muchas buenas noches, muchas fiestas, muchas caras nuevas, muchas risas y sobre todo esa especie de milagro que se produce a través de una barra donde te confiesas de una manera laica con un amigo que te pone alcohol.